ndiye pakalete pano tikhala tikuyankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu amene amayankhulapo pa nkhani za umoyo amene ndi amaziko Matemba. Tikhala tikuyankhula nawo pa foni, tiyeni ndithu tikhale limodzi pamene tikuyankhula nawo. Choyambirira timafuna tadziwa kunena kuti kodi ngati dziko la Malawi tachitapo motani pa nkhani imene yokhuza kupereka mauthenga kwa anthu okhuza nthenda imeneyi ya kansa. Zonadi tsiku la lero ndi tsiku lokumbukira nthenda ya kansa. Dziko la Malawi lapangapo zinthu zokhuza matenda amenewa. One, ladali pano boma likupanga cancer center omwe anthu amavutika akufa chinthu cha kansa kuti akayezetse kumasadziwa nsanga za kansa imeneyi. Ndiye kukhulupirira kuti tsiku limeneyi likumbutsa anthu za kufunikira kukayezesa kansa mwansanga kuti athe kuthana ndi matenda amene. Mwina sitikudziwa nena kuti nthenda imeneyi ndiyoopsa bwanji pamene munthu akudwala. Kansa ndiyoopsa kwambiri, anthu ambiri akuidziwa. Kansa chifukwa chakuti ndi non-communicable disease imene imafika za ndi nthenda yakuti anthu akatumausakwiza bwino akupita kuchipatala. Singakambe pano kuna kuti imapanga bwanji koma anthu akausakweza bwino achipatala ndi amene amatha kudziwa kuti nthenda imene ndiyakuti. Anthu ena amene takhala tikuyankhula nawo afotokoza ndithu kuti ena mauthenga amawamva, ena akuti ayi samawamva. Sitikudziwa nena kuti inuyo mungapereke recommendation yotani, chifukwa ena amanena kuti madera akumidzi sakonda kupitidwa kwambiri. Sitikudziwa nena kuti pa nkhani imeneyi mukuti bwanji. Zonadi zofunika kumakhala ndi mpata kwapita kumudzi kumakaona anthu osiyanasiyana nkubale zoweto osiyanasiyana. Wanthawi ambiri matenda munthu kumapita kwapanga ripoti kumachira yesu kumba kuti mthupi. Ndiye ngakhale imene ndikhale abwino koma kufunanso munthu ake munthu azitha kupita kuchipatala kwafusa akakausa kuweza muno pa matenda mthupi muzi zosiyanasiyana zimene mwina achipatala sodziwa kuti ndikhasaka penayo. Tathokoza kwambiri. Mwina pamene tikumaliza tsopano uthenga wanu ndi otani kwa Malawi? Anthu kumbukira kansa aziso kuyezesa matenda amenewa akazopezeka mwayi kumasabu maisese kukurazisa anthu za matenda amenewa kuti alithoberani kuiona nsanga kukurazisa za matenda amenewa. Tathokoza kwambiri amaziko Matemba potipasa nthawi yanu kuti tiyankhulane mpulogalamu imeneyi. Amenewo ndi amaziko Matemba amene amayankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno. Nawonso apereka mbali yawo ndikupempha nawo kuti mwazimvera nokha zimene ayankhula. Tikatere tafika tsopano pa petopeto a programu yathu ya paderadera imene timaonikira zokhuza nthenda ya kansa m'magawo onse a nthendayi, pamene lero pa 4 February ndi tsiku limene dziko lonse lapansi limakhala likuganizira nthenda imeneyi ya kansa. Mnali ndine Kenan Savala, pirizani kuonera programu osiyanasiyana amene timakupatsirani pano.